Peb ua neeg nyob, nws yeej tsis tau raws li koj txoj kev ntshaw thiab koj txoj kev npau suav. Yam twg uas koj ntshaw thiab yam twg uas koj npau suav toog pom cia nyob rau koj lub zais muag, tsis hais yog hluas nkauj hluas nraug los yog ib txoj kev muaj nyiaj, koj yeej xav tau zoo li lwm tus. Txoj kev muaj, lwm tus yeej xav li koj xav, tiam sis luag muaj tau yog vim li cas koj ho muaj tsis tau? Vim yog luag thiab koj nws txoj hmoo los tsis sib xws. Yog li no kuv ntseeg tau lawm tias peb uas ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, leej twg los yeej xav kom tau txoj kev zoo. Txawm tsis yog hais koj los yog hais kuv uas tus me phooj ywg, tsis txhob tu siab. Leej twg los yeej tsis xav pom lub sij hawm uas thaum muaj lwm tus los hais tsis zoo rau yus. Tiam sis peb ua neej nyob, yus txoj hmoo los tsis zoo li luag txoj, nws yeej yuav raug luag hais thiab raug luag ntxub. Tiam sis peb tsis txhob tu siab, muaj ib hnub twg peb yeej yuav zoo li luag. Txawm hais tias hnub no koj raug luag thuam los koj ua lub siab loj thiab rub lub siab ntev. Lo lus uas luag thuam koj ntawd tab tom yog ib lo lus qhia thiab ib lo lus uas nyob rau hauv koj lub siab. Lo lus ntawd yog ib lo lus nyiaj lus kub, ib lo lus zoo, ib lo lus tsim txiaj rau koj tus kheej. Yog tias leej twg yim thuam koj, yim hais koj, yim ntxub koj, tus ntawd tab tom yog tus uas yuav los qhia txoj hau kev rau koj, kom koj zoo li luag thiab kom koj lub neej vam meej. Yog li no tus neeg twg uas yuav los hais koj, los cem koj, los ntxub koj, los thuam koj, koj tsis txhob tu siab rau tus neeg ntawd. Lo lus ntawd yog ib lo lus zoo, vim yog koj muaj txoj hmoo koj thiaj raug nws thuam thiab thiaj raug nws cem, raug nws ntxub. Yog li no cov lus uas luag thuam koj ntawd muab nws khaws rau koj lub siab, coj mus tsim kho koj lub neej lawm tom ntej nws thiaj yuav zoo tau. Vim peb yug los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, leej twg los yeej zoo li yam tus dav dub uas ya nyob rau saum ntuj. Thaum koj ya mas kaj siab lug, nyob nrog tej huab tej cua tus duab tshav ntuj, nyob rau saum qab huab qaum huab xwb, tiam sis koj twb tsis paub koj txoj hmoo hais tias thaum koj ya los tsaws rau tim lub roob, koj los tsaws rau ib tsob ntoo, twb muaj ib tug neeg uas nws tuaj nyob hauv lub hauv paus ntoo hauv, nws tuaj yos hav zoov hav tsuag, nws twb tuaj zaum ncaj rau hauv lawm. Yog li no thaum koj zoo li tus dav dub uas koj ya los tsaws rau saum tsob ntoo saud, tus neeg nyob rau hauv nws twb pom koj lawm. Vim yus yeej xav lawm hais tias yus lub neej kaj siab tshaj plaws ya nyob rau saum huab saum cua, tiam sis thaum koj los tsaws ntawd nws muaj tus neeg nyob rau hauv, luag tej twb tau tua koj lub sij hawm zoo li ntawd. Yog li no peb ua neej nyob, tsis txhob tu siab rau koj tus kheej. Txawm peb yam yug los tsis muaj txoj hmoo, los muab xav hais tias yog hnub no xwb, vam thiab cia siab tias ib hnub tom ntej nyaj yus yuav zoo li luag. Vim rau qhov hais tias peb ua neej nyob ib leeg muaj ib txoj kev taug. Tej zaum luag tej tawm tsau twb pom luag tej txoj kev tom ntej lawm los koj twb tawm tsau tsis tau pom koj txoj, tiam sis muaj ib hnub twg koj yeej yuav tawm tsau pom koj txoj hau kev lawm yav tom ntej. Txoj kev mob siab thiab txoj kev ntsis siab, koj tsis txhob muab coj los khaws cia rau koj lub siab, kav tsij mus tsim kho koj lub neej lawm yav tom ntej. Yog li no, txoj kev mob siab thiab txoj kev ntsis siab ib txoj kev nyuaj siab, peb yuav los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis yog tias yog koj ib leeg thiaj muaj kev nyuaj siab xwb, txawm txhiab txhiab pua pua phav phav leej los yeej muaj txoj kev nyuaj siab ib yam nkaus. Tiam sis peb ua neej nyob, tsis txhob tag txoj kev cia siab rau yus tus kheej. Txawm hais tias hnub no yuav zoo tsis cuag luag, los muaj ib hnub tom ntej yeej yuav tsum zoo li luag, vim peb yug los peb ua neej nyob yeej zoo ib yam. Tiam sis yus txoj hmoo nws rub qeeb dua luag tej txoj, yus lub neej thiaj yuav tau poob qab zog. Los tsis txhob tu siab rau yus tus kheej os peb ib tsoom phooj ywg. Peb ua neej nyob ces zoo li yam tus noog os dej, txawm tias yuav muaj ib pab coob npaum li cas los luag tej nkag mus rau qab thu dej, luag tom tau luag yeej tsis faib koj noj. Vim yog yus txoj hmoo, yus nkag mus nrwb npaum cas los yeej tsis ntsib, tiam sis luag tej nkag ib lwm sib ib tug xwb. Los koj txhob tu siab rau koj tus kheej, nws yeej yuav tsum muaj tus uas tawm tuaj nyob rau tej qhov chaw ntiav, ua rau koj pom koj yuav mus tom tau, Yog li no peb ua neej nyob, yus txoj hmoo nws yeej los zoo li no. Yog li no tsis txhob tu siab rau koj tus kheej os tus me phooj ywg. Thov kom koj nco qab ntsoov hais tias peb yuav los ua neej nyob ib leeg muaj ib txoj hmoo, tsis txhob tu siab rau koj tus kheej. Ib hnub tom ntej yeej yuav zoo li luag xwb os.